Ida Betara pacang ngenah pangubengan tirta sané ring luur, nggih, ring Sanggar Tawang Luur Akasa. Punika ring sisi kangin, jamplegan kangin gedeng, nggih. Duaning sisi kauh, cang kagelar upakara bebantennyané, nggih. Pralingga Ida Betara Prajapati lan panyarikan risampunan puput napak Bali jebos mawali ring linggih Ida suang-suang. Nggih.